أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و برایên hêja silavê Xwedê li we hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersê fiqh û ev dersa me yê pênca ye di xwendin û şirovekirina Et-Tuhfe el-Elaiye ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî, Xwedê Teala meqamê wî li biheştê alî bike înşeallah li gorî mezhebê Şafiî. Piştî ku Seydayê Şêx Elaeddîn behsa beş û enwa û rengê avê ji me re kir, ewa ku însan dikarê bi wî rengê avê xwe tahir bike, hem di bedena xwe de bo rakirina hedetha biçûk desmêj yan hedetha mezin ku cenabet e, yan jî di rakirina necasetekê de ew necaset çi di laşê însan de bê, çi di cilê însan de bê, çi li cihê ku însan rabê li wî cihî li mêj bike. Îro Seydayê Şêx Elaeddîn derbasî rengekî dî ji rengê avê dibe, ew ava ku ne gelekî baş e, ne ku memnû e, ne gelekî baş e ku mirov îstîmal bike, ewa ku em nav lê dikin ku mekrûh e. Û bo wê yekê jî Seydayê Şêx Elaeddîn nav lê kir got behtha ava mekrûh, yanî babeta ku ava ku mekrûh e bê îstîmalkirin. Û eger li bîra we bê gotina mekrûh, Seydayê Şêx Elaeddîn di destpêkê de ji me re şirove kir me'na gotina mekrûh çi ye, demê ku behsa enwa û eqsamê hukmê teklîfî ji me re kir destpêkê de ku mekrûh ew e, ewa ku însanê musulman ku xwe jê biparêzê dibê xudan xêr, lê eger kir jî nabê xudan guneh. Mekrûh ew tiştê ku însan ku nekê, ku xwe jê biparêzê xudan xêr e. Lê eger însan kir nêzîkî wê bû, însan ne xudanê guneh e. Ev babeta ava go mekruh e, go ne baş e, yanî ya baştir ew e go tu bi kar neyênî, go tu îstîmal nekê çi ye? Sê nû'ê avê, sê rengê avê ne, Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re wana dibêjê. Ew her sê nû çi ne? Seyda dibêjê. Mekruh e îstîmala ava gelkî germ di laş de ne di cila de. Ev ava yekem. Sê beşê an avê hene ku Seydayê Şêx Elaeddîn wê ji me re ênê ziman ku mekruh e mirovê misilman wê ava hana bi kar bênê. Ya yekem Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re got ava gelkî germ di laş de ne di cil de. Ev ya yek. Ya di duwa û hem ya gelkî cemidî. Ev ava di duwa ye. Ava sisî ye û hem ya germ bûbê li ber rojê di welatê germ de di firaxekî sifre de û xeyrî wan de ji hesina eger hatibne çêkirin bi çakûka. Ev sê rengê avê ne ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re didê xuyakirin ku li gorî bingeh û usûs û qewaîdê mezhebê Îmamê Şafiî mekruh e mirovê misilman van rengê avê ev her sêkê ku Seydayê Şêx Elaeddîn anîne ziman ku mekruh e mirovê misilman îstîmal bike. Ava yekem û duwem ku mekruh e, ava gelkî germ û ava gelkî cemidî. Sebebê ku mekruh e, delîlekî ji Qur'ana pîroz, ji hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku bi taybet bê ji me re bêjê mekruh e, ne baş e ku hûn ava gelkî germ yan ava gelkî cemidî hûn îstîmal bikin mekruh e, nîne. Delîlê keraheta wêne eqlî ye, nezerî ye. Mezhebê Şafiî meyze dike ku ji karên herî baş ku mirovê misilman bike ku destmêja xwe bi rengekî ciwan bike. Ji tiştên herî baş wextê ku mirov were ku limêj bike, ji ber ku limêj mirov diçe li ber destê Xwedê Teala disekinê, mirov Ew Xwedayê xwe bi hev re diaxivin. Çawa hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye, Qesemtu selate beynî we beyne ebdî nisfeyn, ku limêj hatiye beşkirin nabeyna Xwedê û ebdî wî de. Fe wextê ku însan were limêja xwe bike, ji bo xatirê ku limêja wî bi rengekî ciwan bê, ji bo xatirê ku limêja wî ne bi rengekî durist bê, jê tê xwestin ku destmêja xwe jî bi rengekî duristî ciwanî pak bênê. Pakbûna destmêja te yek ji wan sebebê herî giring e ku Xwedê Teala gunhê însan didê efûkirin û Xwedê Teala meqamatî wî ne alî dikê. Hedîsekî pêxember e, Îmamê Muslim û Îmamê Ehmed û Îmamê Nîsaî rîwayet dikin, ji sehabiyê pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Hureyre Xwedê Teala jê razî bê. Ku pêxember eleyhî selatû weselam ji sehabiya re gotiye, Ela edullukum ala ma yemhu Allahu bihil xetaya we yerfe'ud derecat? Ez şanî we nekim, ez ji we re nebêjim, ez ji we re nedime xuyakirin, ew tiştê ku Xwedê Teala gunhê we pê efû dike, gunhê we pê dimesihênê didê aliyekî û di eynê weqt de jî derecatê we, meqamê we alî dike, ez ji we re nedime xuyakirin, ez ji we re vê tiştî nebêjim. Sehabiya bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam dane, gotiye, Bela ya Resûlallah. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Îsbaxul wudûî alel mekarih. Îsbaxul wudûî alel mekarih ku mirov rabê destmêja xwe bi rengekî ciwan bike ku av bigihê hemin wan e'daên destmêjê welew mirov di zehmetiyê de bê, di giranbûnê de bê. Ha ji ber vêna di mezhebê Şafiî de wek ku çawa Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re got, ku mekruh e ku tu ava gelekî cemidî yan ava gelkî germ tu bi kar bênê destmêjê de. Sebebê keraheta wêna ji ber ku ava gelkî cemidî yan ava gelkî germ wê hêlê ku tu bi ecele avê derbas bikê li ser parçê ku destmêj lê tê xwestin fe tu bi rengekî ciwan av li hemi bedena te nakevê. Ha bi sebebê vê na ev delîlekî nezarî ye, delîlekî eqlî ye, ne delîlekî ku em jê re dibêjin ji me'thûr e, yanî ne ji Qur'ana pîroz ne ji hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam. Ev na yanî tê naskirin delîlekî ji bo xatirê ku îtqana destmêja te bê kirin, destmêja te bi rengekî ciwan bê kirin, ji ber ku yek ji sunnetên destmêjê tedlîkul e'da, firkandina avê li ser wî parçê destmêjê. Fe wextê ku av gelekî germ bê yan av gelekî cemidî bê, ev ne wê hêlê ku tu zû ecele avê ser laşê xwe derbas bike ji ber ku tu bi êşê dihisê. Fe ji ber vê yekê ji te re got ku mekrûh e ku tu wê ava gelekî cemidî bi kar neyênê yan ava gelekî germ. Û wextê ku ji te re got ku mekrûh e jî mena wê ew e eger hat û te îstîmal kir tu ne xudan guneh î, destmêja te betal nebûwe. Lê ne bi rengekî ciwan, wextê ku tu hifza xwe ji wê ava gelkî cemidî bikê, ava gelkî germ, awa ku nehêlê ku av xweşkahî were ser destê te, ser wecihê te, ser e'daên ku destmêj gerek bêne şiştin, hinganê tu rengekî ciwan dikê tu xudan xêr î. Lê eger hat û te îstîmal kir tu ne xudan guneh î. Ev na her du beşên yekem ku Seydayê Şêx Elaeddîn anî ziman ji me re ku mekrûh e îstîmala ava gelkî cemidî û ava gelkî germ. Lê eger tu ji bîr nekê, Seydayê Şêx Elaeddîn qeydek ji me re derbas kir ku ev mesela hana di laş de ye, ne di şiştina cila de ye. Şiştina cila tu çilo murtahî dikarê bikî, çilo paqijkirina cilkê te tê kirin, ew tu tê de azad î. Ev sohbeta ku em ji te re dikin ku em dibê mekrûh e, di laş Tenê de, ne di şiştina cila de, ne di şiştina cih de, ne di wî tiştê got necasetê rakê pê. Ev em behsa destmêjê dikin ya biçûk yan destmêja mezin ku serşiştin e ji bo xatirê cenabetê yan ji bo xatirê ku jin heyda xwe li ser xwe rabikê. Ji bo xatirê ku av bi rengekî baş were ser laşê te, Te'mîmul bedenî bil ma, hinganê tê xwestin ku ev ava hane bi rengekî ku dikaribê deynê ser laşê xwe. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn ha ev qeydê hana ji me re da xuyakirin ku ev keraheta hane di laş de ye, di beden de ye, ne di şiştina cila de ye. Ava sisiya ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re anî ziman, ku ew ava ku hatibê germkirin li ber rojê, ku di zimanê fiqhê de jê re tê gotin el-ma'ul muşemmes. El-ma'ul muşemmes yanî ew ava ku hatiye germkirin di ber rojê de. Di mezhebê Şafiî de mekrûh e mirovê misilman îstîmala vê ava hana bike di bedenê xwe de, di laşê xwe de, dîse ji bîr neke ew qeyda ku Seydayê Şêx Elaeddîn, Xwedê Teala meqamê wî ne alî ke ji me re da xuyakirin ku ne di şiştina cila de ye. Em behsa beden dikin. Mezhebê Şafiî didê xuyakirin ku ev ava muşemmes, ev ava ku hatiye germ kirin di ber rojê de dibêjê te mekrûh e îstîmala wêna di laş de. Lê sê mezhebên dî, mezhebê Henefî, mezhebê Henbelî, mezhebê Malikî dibêjin ebeden ev keraheta hana nîne. Demek ji bo xatirê got fêm bikê. Ev ava muşemmes, ev ava ku li ber rojê hatiye germkirin, avekî tahir e û avekî mutahhir e, yanî hem di şexsiyeta xwe de, di bunya xwe de, di esasê xwe de avekî tahir e, eger laşê te ket laşê te necis nebûye, eger li cilkê te ket cilê te necis nebûye û hem sîfeta tahirbûnê jî di tê de heye, yanî karê tişkî dî jî tahir bikî. Bi delîl ku te di şiştina cila de îstîmal kir, te di rakirina necasetekê de li ser cila yan li cihekî te îstîmal kir, ev ava hana îşê xwe dike. Ev ava hana xasiyeta tahirbûnê jê nehatiye standin, lê mekrûh e îstîmala wê ne. Lê Seydayê Şêx Elaeddîn eger li bîra te bê wextê ku me xwend, çend şert dane xuyakirin ku bi wan şerta ava ku hatibê germkirin li ber rojê mekruh e îstimala wê ne. Ya yekem ku ev ava hana di firaxekê de bê, di tiştekî de bê ku roj li ser dikevê. Ji bo xatirê got fêm bike eger av di behrê de bê, eger av di çemekî de bê, eger av di bîrekê de bê û roj lê da ew av germ bû, ev ava hane ne ew e ya ku em behsa wê dikin. Ji ber wê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re got û hem ya germ bûbê li ber rojê di welatekî germ de di firaxekî sifre de. Ha ev şertê di dûwa ye ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re anî ziman. Ya yekem, şertê yekem ku ev ava hana hatibê germkirin di firaxekê de, bîme'na ava behrê, ava çema, ava bîra em ne behsa wê dikin. Em behs dikin ava ku hatibê komkirin di firaxekê de. Şertê di dû e ew firax ji nuhas bê. Yanî wextê ku Seyda ji me re got ku di firaxekî sifre de û xeyrî wan de ê ji hesin hatibine çêkirin bi çakûk e. Hem nuhas yan jî hem ji hesin hatibê çêkirin. Ev şertê di dû ye. Teb'an ez ê ji we re dima xuyakirin çima behsa mesela firaxa sifre dikin, çima behsa mesela hesin dikin, bîme'na firaxa ku ji plastîkê hatibê çêkirin, ji leka hatibê çêkirin em ne behsa wê dikin. Şertê yekem ku ev ava hana di firaxekê de bê, şertê di dû e ku ev firaxa hana ji nûhas bê yan ji hesin hatibê çêkirin, şertê sisî ye ku ev germkirina hana li welatekî gelkî germ bê. Yanî ev sohbeta hana wextê ku behs kirine di Rojhilata Navîn yan bi taybet em gon bêjin li li Cezîra Ereba ye ji ber ku gelkî germ be. Yanî îro li welatekî ji van welatên Ewropa ev çîroka hana ev sohbeta hana nayê behskirin. Şertê çare îstîmala vê avê mekruh di laş de ne di şiştina cila de. Sebebê ku mezhebê Şafiî vê ava hana mekruh dikin hin delîla tênne ziman. Delîlê yekem ku hedîseke ku diya me Aîşe av ji pêxember re eleyhî selatû weselam germ kiriye li ber rojê, wextê ku muhtac bû ku destmêj bigirê ji pêxember re eleyhî selatû weselam ev ava hana pêşwazî kiriye. Demê ku pêxember eleyhî selatû weselam pê hisaye ku ev ava hana li ber rojê hatiye germkirin, pêxemberê me eleyhî selatû weselam ji diya me Aîşe re gotiye, Ya Humeyra la tef'elî fe innehu yurithul beres. Ya Humeyra sorê, yanî Humeyra ji ber ku ew beşret yanî wecihê wê na bi rengekî spîbûnekî ku sorbûn tê de heye, jê re tê gotin Humeyra. Fesorê, eger em vê gotineha terceme bikin bi kurmanciya xwe, ya Humeyra, ya sorê, la tef'elî, wilo neke careke dî, fe innehu yurithul beres. Min ji we re got, sebebê ku mezhebê Şafiî î'tîbar dike ku gerek ew firaxa ku av tê de hatibê germkirin gerek ji nûhas bê yan ji hesin bê ne ji plastîk, ji ber ku î'tîbar dikin dibê wextê ku av, roj, li avê bidê di firaxekî nûhas ya hesin eger we dîtibê li gunda dibê wekî tebeqekê wilo tenik Yanî zehwetekê çêdike li ser rûyê avê. Wextê ku mirov vê ava hana bi xwe da dike, dibê ev tebeqa hana li ser laşê însan dimênê, nexweşîkî çermî, baras, bi însan re çêdike. Ev hedîs e ku mezhebê Şafiî î'tîbar kiriye ji xwe re delîl, her sê mezahibên dî, mezhebê Henefî, mezhebê Henbelî, Mezhebê Malîkî bersiva mezhebê Şafiî dan ku qusûrê efû bikin, ev hedîsa hane hedîsekî mewdû e esasen. Yanî hedîsekî bi derewa li ser zimanê pêxember û diya me Aîşe hatiye çêkirin. Femadam hedîsekî mewdû e demek qîmet jê re nema, tu nema karê yanî hukum bikê bi delîlekî ku ew delîlê ha mewdû e. Madam hedîs ne rast e bi derewa li ser zimanê pêxember eleyhî selatû weselam çêbûye, evna nema dibê delîl di ehkama de. Delîlekî dî ku mezhebê Şafiî bi kar tênin. Dibê ji Enes kurê Malik ku xadimê Pêxember eleyhi selatu weselam ku dibêjê Neha n-nebiyyu eleyhi selatu weselam ani t-tethîrî bil-ma'il muşemmes Dibê Pêxember silavê Xwedê li ser men'a me kiriye ku em xwe tahir bikin, em destmêj bigirin, em serşiştina xwe bikin bi wê ava li ku li ber rojê hatibê germkirin. Dîsa her sê mezahibên dî bersiva mezhebê Şafiî didin dibê qusûrê efû ke ev hedîs ji me re thabit bûwe ku hedîsekî mewdû e yanî hedîsekî bi derew e li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye çêkirin. Delîlê sisî ye ku mezhebê Şafiî bi kar tênê dibê delîlekî me yê eqlî ye. Delîlê way eqlî çi ye? Dibê Xwedê Teala di Qur'ana Pîroz de gotiye di sûretê Beqere de ayeta 195 dibê Wela tulqû bieydîkum îlettehluke Xwe bi destê xwe xwe neavêjine nav xeteriyê, xwe neavêjine nav tiştekî nebaş. Û ev ava got firaxekî nûhas de yan hesin av tê de hatibê germkirin, wek ku min ji we re got ev tebeqa hane li ser rûyê wêna çêdibê wextê ku hate ser laşê însan, ev tebeqa hana dihêlê ku çermê însan nexweşîkî cildî baras pê re bê çêkirin. Mezahibên dî dîse bersiva wa didin. Dibê madam çîroka we hedîs û Quran tê de nîne, bû mesela nexweşiyê, ev çîroka nexweşiyê vêce ev ne ne şuxlê we ye. Ev şuxlê textora ye. Eger textora thabit kir ku ev ava hana te'dê li çerm dikê, ew av esasen heram e ku mirov bi kar bênê, ne mekruh e hûn dibê mekruh e. Wextê ku thabit bû li cem textora ku ev ava ku hatiye germkirin di firaxekî nûhas de, di firaxekî hesin de, di wê ava li ber rojê de eger cem textora hate thabitkirin ku nexweşîkî çermî çêdikê, dibê ji xwe nema tê qebûlkirin û ji me re bêjin ev ava ha mekruh e, gerek hûn bêjin ev ava ha ne heram e. Û madam thabit nebûwe ku ev ava hana nexweşîkê çêdikê, dibê dêmek ev ava hana caiz e û nema mekruh e. Û kengî textora thabit kir ku ev ava hana mekruh yanî nexweşiyê çêdikê, dibê em yekser hukmê herambûnê lê dikin, em hukmê mekruhê ji xwe bi kar nayênin. Ava ji we re hate xuyakirin, Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku ji me re da xuyakirin, ava ku mekruh e ku mirovê musulman bi kar bênê dibê sê av in û ji me re da xuyakirin ku ev avê hane wextê ku ez ji we re dibêjim mekruh e yanî mekruh e di karanîna wêna di laş de ne di şiştina cila de. Ev her sê avê hana ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re behs kirin, ya yekem ku mekruha ava gelekî germ, ya di duwa ku ava gelekî cemidî ku mekruh in ku mirovê misilman îstîmal bike bo destmêjê, bo serşiştinê, ji ber ku nahêlê bi rengekî ciwan destmêj û şiştina xwe bike, evna cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê mezahibe. Ya sisiya ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re da xuyakirin ku ew ava muşemmes, ew ava ku li ber rojê hatibê germkirin û şertê wê ji me re da xuyakirin ku li welatekî germ bê, ku di firaxekî sifre de yan ji hesin hatibê çêkirin û ku tu bi kar bênê di bedena xwe de ne di cila de. Û min ji we re da xuyakirin bi çi rengî, ji ber ku Seydayê Şêx Elaeddîn ev înformasyona hana, ev şerha hana da me li gorî bingehê mezhebê Şafiî. Lê min ji we re da xuyakirin jî ku çawa mezahibên dî eksê mezhebê Şafiî dibêjin. Heta ku thabit e, ji ber ku hûn dizanin di mezhebê Şafiî wextê ku em dibêjin mezhebê Şafiî filan gotin gotiye, cem wîna filan mesele mekruh e, ne me'na wêna Îmamê Şafiî Muhammed Îbnu Îdrîs Şafiî wîna bi xwe ev gotin gotiye, na. Li gorî yanî bingehên ilmê yanî ne lazim e Îmamê Şafiî bi xwe gotibê. Dibê ku îmamekî dî di hindir wê mezhebê Şafiî de hatibê ev mesele ha gotibê. Fem Îmamê Şafiî di kitêba xwe El-Umm wextê ku vê behsa vê ava ku hatiye germkirin di ber rojê de. Delîlê xwe nayênê ji ber meselên hedîth e. Dibê ez jê aciz im, ekrehuhu yanî ez mekruh dibênim li ecli tib yanî ji ber textoriyê. Madam textorî thabit nekiriye ku ev ava hana te'dê laşê însan dike, ji xwe ev ava hana tahir e û mutehher e û caiz e ku tu îstimal bike bê pirsgirêk. Û eger textorî, tib, thabit kir ku ev ava hana zerereke laşê însan tênê, hinganê ji xwe nema mekruh e, heram e ku tu bi kar bênî. Piştî ku Seydayê Şêx Elaeddîn her sê nû'ê avê, her sê rengê avê ji me re dane xuyakirin, aniha vêce divegerê eger hat û ev ava hana yanî zêdeyî wêna nebê yan jî ev ava hana ji wê germbûna xwe xilas bû, gelo em çawa bi kar bênin? Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re dibêje, Eger germa wê avê çû, îstîmala wêna ne mekrûh e, eger ji xeynî wê pê ve nebê. Wacib e mirov îstîmala wê bike welew bi kirînê bê. Yanî eger hat, ev ava ku hate germkirin di firaxekî sifre de yanî nuhas yan xeyrî wana ku ji hesina hatibê çêkirin, eger germbûna wê xilas ev ava hana cemidî nema di wê germbûnê de heye û ji wê pê ve nîne, Seydayê Şêx Elaeddîn ji xwe dibêje wacib e tu bi kar bênî û welew tu mecbûr bê eger av ji wê pê ve nebê welew tu pera jî bikirî tu mecbûrî wê ava hana bikirî ji bo xatirê ku tu destmêja xwe pê bikî. Dêmek Seydayê Şêx Elaeddîn, Xwedê Teala meqamî wîna alî bike înşeallah, ji me re behsa ava mekruh kir û ji me re da xuyakirin ku ava ku mekruh e çi ye. Ez dîsa dubare dikim, mekruh e îstîmala ava gelkî germ. Mekruh e bi me'na ne heram e. Mekruh e bi me'na eger tu îstîmal nekî van avê hanay ku ji te re behs bikim, tu xudan xêr î. Lê eger hat û te îstîmal kir, tu ne xudan guneh î. Mekruh yanî eger te bi kar neanî tu xudan xêr î û eger te bi kar anî tu ne xudanê guneh î. Ew çi ne? A mekruh e îstîmala ava gelkî germ di laş de ne di cila de. Ava ku gelkî germ bûbê ku laşê însan pê aciz bibê demê ku tê ser laşê wî ne, ji te re got ku di laş de ne di şiştina cila de mekruh e û me da xuyakirin sebebê keraheta wê ne ew e ku nahêlê ku tu destmêja xwe bi rengekî ciwan bikê. Û hem ya gelkî cemidî. Ava di dû e, eynê çawa ku ava gelkî germ mekruh e bi sebebê ku tu nikarê destmêjekî ciwan bikê, di eynê weqt de ava ku gelekî cemidî bûbê jî ha ew jî nahêlê ku tu a destmêja xwe bi rengekî ciwan bikê, Seydayê Şêx Elaeddîn ji te re got ku ha ev jî mekruh e. Û min ji we re da xuyakirin ku ev her du rengê avê ya gelkî germ û ya gelkî cemidî keraheta wêna thabit e li cem cemî'ê mezahib e. Ya sisî ya ku Seydayê Şêx Elaeddîn têne ziman evna li gorî mezhebê Şafiî ye lê sê mezheb eksê wêna dibêjin. Ewna çi ye ku hem ya germ bûbê li ber rojê. Ew ava ku li ber rojê hatibê germkirin dibê ew jî mekruh e, di ilmê bi zimanê erebî de di kitêbê fiqhê de jê re tê gotin el-ma'ul muşemmes, ava ku li ber rojê hatibê germkirin. Hemû avê ku li ber rojê hatibê germkirin ku na, şertê xwe hene. Ew şert çi ne? Ya ewil, du li ber rojê di welatekî germ de. Ev şertê yekem e ku ev ava hane li welatekî ku germiya wê na gelek e wek Rojhilata Navîn yan jî weke Mekke û Mukerrem, Meke Mukerrem, Medîna Munewwer, Hîcazê germbûnekî gelekî zêde heye, digihê herareta wê na di havînî de 45 derece. Ha di wan bajara de li wan welata em behsa mekruhê dikin. Ne li welatekî wek welatên Ewropa, welatên Îskendenavya ku ev germa hana nîne. Ne behsa wê meselê dikê. Dêmek Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku behsa şertê yekem kir ji wê ava ku germ bûbê li ber rojê, ji me re got ku bi şertê ku ew ava ku germ bûbê di welatekî germ de. Şertê diduwa di firaxekî sifre de û xeyrî wan de ji hesin eger hatibne çêkirin bi çakûka. Yanî ew ava ku hatibê germkirin di firaxekî ku ji hesin hatibê çêkirin ne ji blastîk. Ji avekî ku ji firaxekî ku ji nuhas ji nuha ji ji hesin ku hatibne çêkirin ema madeke dî bê Seyda ji te re got ku ewna ne mekrûh e. Eger germa wê avê çû û eger ev ava ku hate germkirin di welatekî germ de û di firaxekî sifre yanî nuhas yan jî ji hesin hatibê çêkirin, germa wê çû, eger germa wê avê çû îstîmala wê ne ne mekrûh e. Eger ji xeynî wê avê nebê ji xwe wacib e mirov îstîmala wê bike welew bi kirînê bê. Ev vî qederî me karîbû em behsa ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re anî ziman ku behsa ava mekrûhe me anî ziman. Xwedê Teala meqamê Seydayê me alî bike li beheşt, Xwedê Teala heşra wîna bike li gel pêxember û eshabî wîna û şuheda û salihîna û hemi miriyê me hemike înşeallah heta heftîkî dî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.